wani pai ma tok khum de ha batok do hapang ro এবার তিনটা লই যাব tinta pai tinta si hapang de ta kumbu sa bagi to i ma musulman khana sido ang maya ko এখন এদিকে dos khan 10 khan ko bo bisine athar bla Dalam segala ini kalau am tahu am orang kadang semua mangsa sebab ini disebut misalnya ini edisi hak untuk ini beneficiary sudah tak mensapatnya ini konsultan apa itu bisa khulum kha ani mong Dr. Amita Debarma ang killa veterinary dispensary ni veterinary officer norok nukhana jotno khatung khajake tini 330 jona beneficiary jeng takhumbagai tongo 10 ta khe jeng takhumba jagai tongo plus jeng borokno ration roi tongo 2 kg ke aboni tai khacha bokai sar jagai tongo hangke jeng borokno bagnani sekang training roi hoka bahai ke borok tabuk je takhumman mani bahai ke borokno mothangai toni nai bahai ke kirmin bithi charnai plus bufuro borokno vaccine donai jengabo borokno training ni madhyome sub zonal chairman utongmani tai koekjon social worker tongmani borok baike jeng tini o training no pai rekha hangke jeng borokno ADC hapang nengai no jengabo rei tongo 330 jona no ang belai no khatong mas ini jeta beneficiary tak kumbu sa bagi kali sih jeng joko bisi no cover khlaika chini o killa block tongo jeng mane killa subzone tongo chini oro 16 ta bisi jeng 16 ta bisi no joto beneficiary no cover ngkha joto cover khlaijaka खरचा beneficiary में kali sih jeng par beneficiary jeng 10 ta khumbu sarai tongo joto no 42 days laija takhum besa hangge jeng borokno tai ration roi tongo tai tlangjak nai kaisa khacha roi tongo